An e wonnerschéine Gudden, hei si mer erëm nees. Ja, hei kann man och iergendwou erof hei. Cool, cool, cool. Ah, okay. Gëtt näischt ze huelen. Keng iwwerkrass Waff, kee Kon keng Daten. Ja. Da ass die ganze Zeit schon so schon kind. Ech schéissen einfach nëmmen. Ech hu keng Gnade. Sinn och einfach leie gelooss ginn. Dowéinst. Meng Let's Play kënnt 10 Minutte ganz laang sinn. Ouch. Oh jo, hei. Oh hei, ja, hei war nach eppes heibaussen. Hei war nach eng Kéier eppes gewiescht. Hä? Ah, okay, do. 4 C4. Ja, ja, ja. Bësse, bësse, bëssen. Keng Angscht, wa mer eriwwer sinn, stiert och alles an. Och net. Tatsächlich sprangen kann den. Ja, ja, ja. Dat erënnert mech bëssen u Wolfenstein. Das Kontrollzentrum ist direkt über uns. Wir müssen uns den Weg rein wohl nicht freischießen. Okay. Einfach sprengen. Die Explosion übertönen. Warte auf mein Zeichen. Jetzt. Bist du blöd? Du bringst uns noch um. Jetzt. Hä? Hä? Okay. Hm. Komm, go! Move to Honk. Al Assassin's Creed Style. Ech halt just Knäppche virop, soss maan ech näischt. Und se hat mech blöd fannen. Bist du blöd? Gëtt scho e bëssen méi oft ze héieren. So, ja. Zum letzten Mal. Ich beuge mich keinen Forderungen von Terroristen. No. Eher sterbe ich, als die nuklearen Startcodes zu verraten. Makarov. Verstehe. Damit haben wir es zu tun, Männer. Ein starkköpfiger alter Mann, der die moderne Welt weit zurückgelassen hat. Immer noch keine Auch sie Antwort von der Überwachung. werden sich ändern. Dann geh hin, finde raus, was da los ist. Sind die Informationen bestätigt? Ja, unsere Männer sind auf dem Weg nach Berlin. Hören Sie das? Ihre Tochter ist dort. Wir haben sie in wenigen Stunden. Informiert mich. Okay. Zeit zu gehen. Что здесь происходит? Вы получили ответ от охраны или нет? Das sollte uns Пускать etwas людей! Zeit verschaffen. Пускать территорию! Runter! Sofort! Okay. Ka vläicht nach zwou Kapitele ginn dann, oder zwou Missiounen. Dann misste mer awer och dann bal duerch sinn, géif ech mol sou behaapten. Dann, ja. Déi lescht, déi wëll ech haut zwar nach fix duerchkréien. Gëtt zwar spéit dann haut. Ich kontaktiere die Amerikaner. Nikolai, Schewski wird nachgeben, wenn sie die Kleine bedrohen. Da, Captain Price, ich enttäusche Sie nicht. Bei mir kënnen souguer meng Elteren ëmbréngen, meng bescht Kollegen. Fir mir ass dat scho schäisegal. Sorry, ech verhandelen net net mat Touristen, äh Terroristen. Verhandelen net mat esou Leit. Soubal ech mat esou Leit verhandelt, mécht een Tür an Tor op fir fir esou fir esou Leit. Ech gesi gutt. Oh ja, déi heiten nach. Ah, was schon hei? Linke Seite ass ass hei uewen. Duck, duck, duck. Okay. Ah, hei, lech. Nicht langsamer werden, Juri! Mach sie fertig! Du hältst mech fir Gott hei, oder wat? Okay. Ey, Käse Computer Ansprache noch. Yes, hei ass en! Kënns du? Ech war schon zweemol dobausse gewiescht. Dës hunn ech awer d'Shotgun. Laf! Okay, gesprayt. Ah ja, hei. Ech tatsächlech eppes erënneren. Okay, wat muss man machen? Weil wann Hä? Ähm, do. Ah ja. Wou gi mir do nach beschoss? Komm, ech gi mol meng aner Waff sichen. Ah, do ass. Do ass schon mal eng... Wow, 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 wow. Eng Waff, wou cool ass. Jo, sou en ewege klenge Running Gag. Tschüss.